rótaveipur. Rótaveipur er notaður til þess að gufa leysi upp við lágan þrýsting sem er gagnlegt til að einangra myndefni án þess að valda því hugsanlegum skaða vegna hita. Áður en uppgufunin hafin er skynsamlegt að athuga þann þrýsting sem leysirinn síður við í 50 gráðu heitu vatni eða þegar lausnin er 30 gráður. Á sokkskápnum er listi ef gufuþrýsting algengra leysa við þetta hitastig. Nauðsynlegt er að skoða allan glæðbúnað fyrir notkun þar sem að skemmdir eða sprungur geta valdið samfalli eða sprengihættu. Þar með talið safnflöskuna, trappflöskuna og kúlulaga glerflöskuna sem inniheldur lausnina. Mikilvægt er að passa að rúmmál vökvans í kúlulaga glerflöskunni sé helst minna en helmingur heildarúmmálsflöskunar. Æskilegra er að nota frekar stærri flöskur. Það mikilvægt að fylla ekki flöskuna of þar sem að vökvinn getur lekið úr þegar hún sett á tækið eða valdi því að efnið skvettist inn í rótaveipurinn og þar með getur mist heimtur eða smitað kerfið. Vatnsbaðið fyllt af afjónuðu vatni þannig að þegar flaskan lækkuð ofan í vatnsbaðið ætti lausnin í flöskunni að vera umlukin vatninu. Þegar tækið sett upp er mikilvægt að athuga nokkra þætti fyrir notkun þess. Þeir eru kælikerfið, pumpan, þrýstingurinn, hitun vatnsbaðsins og snúningurinn. Kælikerfið. Það fyrsta og síðasta sem hugsaður er kælikerfið. Mikilvægt að skrúfa frá kælikerfinu áður en nokkuð annað gert. Það ætti alltaf að vera í gangi ef rótaveipurinn í notkun. Mikilvægt að hafa kælinguna í gangi upp á öryggi og viðhald tækisins. Flæðið á ekki að vera mjög kröftugt, heldur aðeins nægilegt til að halda stöðugri hreyfingu á vatninu og þar með nægri kælingu. Þetta nauðsynlegt til þess að uppgufaði leysirinn sem kemur inn í kæliklefan þéttist og dropi niður í safnflöskuna. Ef þetta ekki gert, leikur hætta á því að efnið fari eftir leiðslunum í pumpuna og þéttist þar. Ef vökvinn safnast fyrir í pumpunni getur það eyðilagt tækið. Á þessu tæki sjálfvirk himnupumpa sem þolir takmarkað magn af leysum. Hún fer í gang þegar kveikt á tækinu. Á umsólunum lína sem gefur til kynna hámark þéttnismörk og mælst til að það sé ekki farið yfir hana. Þegar unnið með tæki sem mynda þrýsting út frá vatnspumpum mikilvægt að skrúfa alveg frá vatninu til að mynda sem mestan þrýsting. Það óþarfi í þessu tilviki þar sem að pumpan sjálfvirk. Þrýstingurinn myndast fyrir tilstilli pumpunar eftir að kveiktir á tækinu. Tækið fært að mynda og hleypa þrýsting sjálft og því ekki nauðsynlegt að opna eða loka kerfinu. Skynsamlegt samt að athuga hvaða þrýstingur æskilegur fyrir valin leysi. Tvær stillingar á þessum rótaveipur, manual og continuous. Manual. Þegar ýttir á starttakan lokast kerfið og þrýstingur fer að myndast. Þrýstingurinn síðan minnkaður eins og þarf niður í markmiðið. Einnig hægt að velja þrýsting sem kerfið keyrir sig niður í. Með því að lækka þrýstingin jafnt og þétt fæst stöðug lækkun sem fer vel með tækið og efnið sem unnið með. Continuous. Til að skipta yfir þetta þarf að breyta stillingum tækisins og gerir hún það að verkum að þrýstingurinn lækkar mjög hratt. Þetta getur valdið mikilli þéttni leysisins og haft slæm áhrif á himnupumpuna. Best að nota manual stillinguna og hafa þolinmæði fyrir ferlinu. Hitinn á vatnsbaðinu venjulega stilltur á 50 gráðu Celsius þar sem að listin á sokkskápnum fyrir þrýsting miðaður við það hitastig. Snúningur kúlulaga glerflöskunar mikilvægur þar sem hann gerir öllu efninu kleift að vera ofan í vatnsbaðinu þannig að það hitni og uppgufi jafnt. Snúningurinn eykur hitaflæðið í lausninni og eykur einnig yfirborðsflatamálið. Trappið notað til að draga úr tapi á heimtum og minnka líkur á því að myndefnið skvettist inn í rótaveipurinn þar sem það tekur við efninu
og er hægt að skola úr því og safna aftur í kúluflöskuna til að fá sem bestar heimtur. Kveikt á kælikerfinu. Hitastigið á vatnsbaðinu stillt. Trapp fest á með klemmu. Flaskan með lausninni sett á með klemmu. Kveikt á snúningi. Flaskan lækkuð í baðið. Ítt á starttakkan. Kerfið byrjar að vinna og með lækkandi þrýsting lækkar suðumark leysisins og þar með hefst uppgufun hans. Þegar þessu lokið skal lyfta stönginni og þar með flöskunni úr vatnsbaðinu. Slökkt á snúningi. Ítt á stopptakkan. Með þessu losar kerfið sjálft þrýsting. Bíða skal þá eftir því að það nái loftþrýsting. Klemman tekin af flöskunni og flaskan tekin af. Einnig trappið. Slökkt á kælikerfinu. Safflaskan tekin og afgangsefnin eða leysirinn settur í viðeigandi brúsa. Brúsin sem merktur B fyrir leysa sem innihalda halógen og brúsin merktur H fyrir leysa sem innihalda ekki halógen. Ítarlegri lýsingar að finna við útgang tilraunastofunnar.